Voilà, an domadder häerzlech wëllkomm back. Mir si beim zéngte Part, wou Splatoon schonn ukomm, an haut gëtt et e klengen Hinterhalt schonn souzesoen vun den Octolingen an der Tümmlerkoppel. Mir kucken eis dat direkt un, wat hei schif gelaf ass. Et ass schonn den aachte Level vun am Ganze 27 Stéck. Voilà, mir gesinn et hei. D'Tunnelkuppel, Kuppel, sou, wat leeft hei? Hei leeft nix, ne? Drewels. Seet heen, ass dohannen, ja, okay. A mir gi mol einfach scho gemütlech. Oh, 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 mir hunn hei Octolinge. Ja, déi sollte jo och ëmmer spillbar sinn. Mee leider ass dat jo ni komm. Da kucke mer wéi dee gelant kënnt. Voilà, mir hunn en Päckchen. Dat ass bëssen elo wéi hei Online-Modus, klengt vergläichen. Ech kann hei awer och eng Kéier kontrolléieren, wat hei esou leeft. Ob hei keng Party leeft. Well hei sinn ëmmer esou Këschten och verstreet. Kucke just eng Kéier hei. D'Opnahm déi leeft, ok. Mir hunn déi Zäit, et ass jo, et ass keen CW, näischt. Oh, mir kréie Besuch, he? Flott Schuss. Ech weess net ob déi ëmmer spawnen, oh do kënnt direkt nach een, oh hoppla. Do wollt awer een direkt moie soe kommen. Dat ass ëmmer déi Fro déi ech mer stellen, ob d'och wierklech sou elo eng Rüstung elo leeft, leeft dat Dëppen hei wierklech scho besser. Déi Fro déi ech mer och ëmmer gestallt hunn, ob dat hei, Ob et kucke mer da ob mir hei erëm Besuch Opschluss kleng Wunni hei mir fappen se un et ass jo am Online-Modus ob et wierklech déi och ëmmer respawne wéi wann s de giffs géint richteg Leit spillen. Voilà, klenge Level hei eischt mee mir loossen eis e bëssen Zäit. Mir mussen nach eng Këscht fannen. Mir kréie erëm Besuch. So, weg mat dir. Gehen wir mal hei kucken, dat dat mer se hei iergendwou verpennt hunn. Ech mengen do kéint se sinn. Jop, do ass se och. Voilà. Oh, mir hunn hei erëm Besuch krut. Wou hues dech da verstoppt, Kolleg? Ah, do war elo mol... Gëtt elo klengen CW hei gemaach. Ah, ronderëm hei, esou geet dat. Esou mécht een dat. Voilà, hei kënne mer dann eng Kéier erop. Voilà, deen ass fort. Kucke mer hei eng Kéier. Déi spawnen, nee, déi, wou sollen déi da spawnen? Dat froen ech mech grad. Schauen mer selwer eng Kéier erop. Ech mengen, do kënnt näischt méi. Do hu mer nach eppes vergiess, oder gi mer och nach sichen. Oh, hoppla, wat war dat do? Mir ginn dat och nach sichen. Ech huet derbei och net wéi am Online kënnen zréck op den Spawnpunkt. Ja, da fänkt mol an nach Topegkeeten ze maachen. Sou, mer sinn dran. Oh, oh Gott, wat gëtt dat doch onnéideg an d'Längt gezunn. Jo, dat war d'Tummlerkoppel. D'Octolinge fir d'éischt Kéier gesinn, dat si déi ganz, ganz béis Bösewichter. An ech mengen och den Thumbnail, wann der scho gesitt hutt, en ass villverspriechend gewiescht. Dat war also den Hinterhalt vun Octoling, déi si lo fir d'éischte Kéier hei opgetaucht. Mir kucken eis nach hei eng romantesch Skizze un. Den Octo Angelo gouf et anscheinend och. Sënnefäll an Verdreiwung da aus dem Paradies, jo. Ech soe just eppes dozou, Freigeben ab 18 Jahre, alles weider ass hei Jo, do si och nach Bliedercher ënnen. An haaptsächlech de Fësch an de Gummi uewen, deen do nokuckt. Déi Zäiten, wou déi do Schrëften geschriwwe gouf, gouf et awer och schonn Filmercher, déi ab 18 waren. Hu mer dat och erëm geléiert an dir wäert iech just denken, What the fuck huet dee lo erëm geschwat? Ech weess et och net. Sou, mir hunn hei nach ee Levelchen ze maachen. Mir maachen dat elo hei richteg skilleg. Mer ginn hei riwwer an et ass en unbekannt Fluchobjekt iwwer um Kokulix. Et wäert jo keng Dron sinn, déi mer elo hei mussen zerstéieren. Mir maachen nach deen hei Move an da gi mer eran, mengen ech. Voilà, den néngte Level, let's go! A mir gesinn hei sou, ech mengen dach dat do ass den Tutorial Dingens gewiescht. Sou fänkt all klengen Inkling un, en Tinferno Bomber. Oh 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 oh, lo gëtt hei, lo geet en ab hei. Do leeft dat Dëppen. Ech fannen dat kann als Dëppen definéieren, et huet bëssen, ah ja, et ass zusätzlech. Ah déi hunn eis nach kleng. Kleng Souvenirs geschenkt. Mir kucken nach virun. Jo dach, dat ass den Tutorial Level, deen se hei och nach eng Kéier agebaut hunn. Clever gemaach, Nintendo. Mir kucken eis hei alles elo am Detail un. Hei ass emol eng Rüstung, déi kënnt ëmmer gutt. Hei hu mer och e Staubsauger. Gudden Online-Staubsauger. Kënne mer hei eng Kéier eropkucken. Am Bam sinn och nach schéi Friichten. Voilà, weg mat dir. Dat war erëm knapp. Ech hat net geduecht, datt se esou eng Vitess drop hätten, déi ech erëm déi Ufänger do gesinn hunn. Aber mir ginn alles schéi brav kucken an dat do ass och e ganz gemütlechen. Ja, do hu mer vläit, ne do komme mer guer net drop, ne? Do komme mer net drop. Ah, do ass och eng Zeechnung, déi ass net fäerdeg ginn. Holy shit, huet dat elo erféiert hei. Ja, dat ass bësse schonn Übung fir am Online-Modi, mee dat an deem Tempo geet dann awer net. Oh, do ass eis schéi Rüstung futti gaang, also kapott gaang, gell. Mir ginn aner d'Friichte sichen. Ganz wichteg Friichten. Aber da musse mer oppassen. Déi hätte mer vläit gutt gebraucht fir herno. Ja, schéi brav zréck, kee Risiko spillen. Dat do misst duergoen, ech hoffe mol einfach, ja dat geet duer. Ja, Chance och hei erëm gehat. Uff. Hei mol eng Kéier wat hei esou leeft. Uff, da war Chance dat kee Spammer war. Voilà, klengen Übung. Kuck mol eng Kéier, do war och näischt méi, d'Schriftroll hu mer och. Ah, déi hues de bësse verfeelt, Kolleg, do uewen. Ah, mir gi virun. An hei kënnt erëm déi Merd. Ah Gott, da loosse mer stinn. Voilà, dat do misst goen. Dat geet gutt. Wou ass... Okay. Voilà, mir gesinn et dann, mir hunn d'Hai erëm gepackt. Da gi mer virun erop. An hei kann eis elo Battle oder mat engem Titerno gesi wéi se fortgeflunn ass. Ja, kucke mer mol wat dat hei gëtt. Déi do mol fir d'éischt einfach ze maachen. Ah, zwar weess elo wou mer ginn. Hei däerfs de net op net goen. Du meis déi do mol fir d'éischt sichen. Wann ass gi loossen. Aza weess einfach elo wou et higeet. Clever. Déi do spawnen eigentlech ëmmer zrëck. Sou, elo war en net schnell genuch. Da war e clever. Also et ass net sou evident dat do wéi do erausgesäit. Déi do nerven och bëssen. Voilà, sou elo hu mer dech. Ech maache mer e bëssen alt d'Liewe schwéier. Sou, elo kanns keng méi schéissen. An war fort. Weg damit! Dës vergläichbar mat engem Boss, dat Ganzt. Kucken eng Kéier hei ronderëm. En Elektrowels, ne, do ass näischt méi ze fannen. Dann ass dës Kéier méi kuerze Part gewiescht. Mir si lo mat 8 Minutten 30 wäert wahrscheinlech ginn. Dat unbekannt UFO do hu mer da gesinn. Et war keng Dron, et war e bësse méi grouss wéi eng Dron. Ja, do ass erëm eng Diskussioun, ob dat mat den Dronegeschichte wierklech nach duerchgezu gëtt. Mir kucken nach d'Schriftrolle e bësse méi ze liesen. Verschidden Okotorianer kënne vill humanoide Formen ophuelen, jo, wann se ronderëm rumien, da si se ganz beweeglech an och ordinär aggressiv. Wann s de méi héich gerankt waars, hues de Algen um Kapp. Hunn se eppes an der Bëlz an hunn se näischt an der Bëlz, sou kann dat Ganzt definéieren. Jo, dat sinn dann déi fies Oktolingen, déi ëmmer nach op eis duerkommen. Do gesi mer nach hei, d'Dëppe leeft iwwer, de Kaffi ass gemaach. An dann ass et da fir den nächste Part, wou mer de Boss-Kesselportal betriede wäerten. Ech soen iech, jo, bis nächst Kéier. Äddi!